gahuza imiryango mu karere k'ibiyaga bigari. Mwaramukanye amahoro mwese muteze amatwi imvo n'imvano yo kuri uyu wa gatandatu tariki 12 z'ukwezi kwa 10 mu 2024. Nkuko nabibemereye ubushize, uyu munsi turabagezaho igice cya kabiri cy'ikiganiro twabagejejeho kwa gatandatu ushize. Ni ikiganiro cyavugaga ku magambo yavuzwe n'intumwa yihariye y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umutegarugori Bintou Keita, wavuze yuko inyeshyamba za M23 zirwanya ubutegetsi bwa Kinshasa zinjiza amadolari 300,000 y'Amerika ku kwezi avuye mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu gace Karabaye, aho ni mu ntara ya Kivu ya ruguru. Ibyo Bintou Keita yabibwiye akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ku wa mbere w'icyumweru gishize, aho hari ku itariki ya 30 z'ukwezi gushize kwa 9. Bintou Keita yavuze yuko gushinga imizi ku butegetsi bwa M23 muri teritwari za Masisi na Rucuru ngo byatumye ishobora kugenzura byuzuye umusaruro wa korta yaho. Yavuze ko imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahindutse abikorera bitwaje intwaro. Muri iyo mitwe harimo n'uwa FDLR hamwe n'Abawazalendo batunzwe agatoki mu cyegeranyo cya ONU cyakozwe n'inzobere kigashyirwa ahagaragara mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka. Abatumire bacu muri icyo kiganiro bari Dr. Oscar Barinda, uyu ni umuvugizi w'umutwe wa M23 usigaye uvuga yuko uri mu ihuriro rya AFC. Twari kumwe kandi na Kwirengoma, umuvugizi wa FDLR, hamwe rero na Colonel Mvano Bahati ushinzwe guhuza igisirikare n'abaturage muri Wazalendo. Muri kino gice cya kabiri kandi turaza kubagezaho n'ibyo abatwandikiye bavuze kuri kino kiganiro cyahise kuwa gatandatu ushize. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho na Felenga Kwaya. BBC gahuza miryango i Bukavu ni kuri FM 102.2. Duhere aho narangirije mbaza Kwirengoma, umuvugizi wa FDLR. Reka ngusomere icyegeranyo cy'umuryango w'abibumbye. Yego. Baravuga ko mu kwezi kwa 12 kw'ibihumbi n'ukwezi kwa mbere kw'ibihumbi General Chiko Chitambwe icyo gihe yari uwungirije mu bashinzwe kurwanya umutwe wa 23. Baravuga ko yakoze inama zigera kuri 3 z'abantu bakuriye imitwe y'Abawazalendo hamwe namwe mwebwe abo muri FDLR, abo bita ngo ni abacunguzi foka. Avuga ko mwebwe mwakoze amanama mwanarangiza umuyobozi wanyu bakamuha 500,000 by'amadolari, bakanavuga yuko bamusezeranyije yuko bagomba kuzabaha ibirwanisho. Baravuga yuko ngo General Mayanga na General Mugabo ngo bazongera guhura kugira ngo barebe uburyo bundi bushyashya bwo gukomeza kubafasha no kubatera inkunga. Ibi byose ni ukubeshya bwana Kwire, kuko baragaragaza naho mwahuriye. Baravuga ni muri hoteli yitwa Nyarusumba, ahangaha ni muri Kicanga, hari ku itariki ya 10 n'itariki ya 11 z'ukwezi kwa 12. Ibi byose ni ukubeshya. Nyakubahwa munyamakuru, rwose nk'uko dukomeza kubivuga, ibyo ni ibinyoma byambaye ubusa. Ahubwo nk'uko nabikubwiye, iyo bari kuvuga M23 donc icyegeranyo bagisohoye kuri M23 uzakurikirana ubwawe iteka FDLR zibonekamo. Ahubwo agiye icyo nagira ngo mubwire n'ibyo bakomeza kuvuga ngo gutaha iwacu. Twakomeje kubivuga kuva kera na mbere ko rwose gutaha iwacu turabyifuza, ntabwo twishimiye gukomeza kuguma mu buhungiro. Ahubwo ngewe ndashimangira ibyo byavuzwe na ambasaderi wa Kongo muri Nations Unies, aho avuga ko ibihugu bifite abarwanyi bari hanze byagomba gukora ibishoboka byose bakagirana ibiganiro. Icyo kintu nagikuyemo rwose, nagitoye, nicyo abantu bagombye guha agaciro. Ariko urabizi ko u Rwanda rwabyanze kugira ngo bidufashemo. U Rwanda rwarabyanze, ariko nagira ngo nkubwire ko Perezida Tshisekedi ubwe yafashe icyemezo cyo guhana abasirikare be bakuru bakorana namwe nk'ikimenyetso kigaragaza yuko mwakoranaga n'abasirikare bo muri FRDC. Ibyo ni ibimenyetso byagiye bigaragara. Ikindi, muri iki cyegeranyo ku ngingo yo 78
baravuga yuko FDLR foka ngo mwebwe muracyakomeza gukora ibikorwa by'ubusahuzi, cyane cyane gufata amakara, imbaho muzikura hariya muri parike ya Virunga, ngo hari n'abantu mukabafata ingwate kugira ngo babahe amafaranga. Ibi bikorwa byose baravuga ko biratuma umutekano wa kariya karere ukomeza guhungabana, abaturage bakabinubira. Ni nayo mpamvu babasaba yuko mugomba gukora ibishoboka byose mugashyira intwaro hasi mugataha. Ndumva gitangira nakubwiye ko rwose twebwe nta burenganzira dufite ku bintu by'imihanda ahagomba gukorerwa n'ubucuruzi. Ubwo rero nk'uko nabikubwiye, icyo cyegeranyo gikubiyemo amakosa. Donc urabona ko ibyo ngibyo nabikubwiye gitangira, ahubwo ni nko gushinyagura. Iyo urebye imibereho uko tubaho uko tubaho muri rusange, ntaho wahita udushyiraho ibyo byaha. Nkaba nakubwiye ko nyine ibyo byegeranyo babikora cyangwa byakunda bafite icyo bashaka kugeraho. Nawe byo kuvuga ngo twataha, impamvu zatumye duhunga ziracyariho. Ahubwo umuryango mpuzamahanga ntudufashe, wumvishe ya leta ya Kigali ize kwizima. Ibindi byo urumva ibyo bashaka kutubwira byo ntibishoboka. Reka ndimo ndasoza nanone nsubire kwa Mvano Bahati. Namwe muracyahagaze kuri rya jambo ryanyu, ntabwo mushyira intwaro hasi kugira ngo amahoro ashobore kugaruka, cyangwa nyuma ya kino kiganiro urumva mubandutse mukaba mwumva namwe mwashyira intwaro hasi kugira ngo amahoro agaruke muri kariya karere? Ariko nani bwana nyakubahwa munyamakuru, ubwo iyo uvuga gushyira intwaro hasi, ubwo se intwaro zishyirwa hasi? Ntabwo intwaro zashyirwa hasi ku mwana uri kurwanira ubutaka bw'iwabo. Urabona, nk'urugero umugabo umbabarire unyumvirize, hari ibintu nshaka kubaza Oscar, kuko Oscar yambwiye ko avuka imema cyane cyane rya kiresi nabihagararaho. Uwo nshaka gukurikirana nawe ni Oscar, kuko nimba avuga ko ari umunyekongo, nanjye nkaba ndi umunyekongo, nimwe ngomba kwibazaho. Ubwo kire ntabwo namwibazaho ko si umunyekongo. Mugabo iyo umbwira ngo nshyire intwaro hasi, kurikira icyo cyegeranyo cy'u Rwanda ngo FDLR. Ese ariko dusubira no kuri FDLR bwana munyamakuru. Ese kuki bahata leta ya Kongo kuganira na nura mutwe wa M23? Twese tuwita umutwe, ubwo tuwita umutwe w'iterabwoba. Nambi kubwiza ukuri, ura mutwe wa M23 twe tufata nk'umutwe w'iterabwoba. Arahari Oscar aragusubiza humura. Ariko amanzu kanyumva, nimba avuga ngo ni umunyemema, nimba avuka imema, aturutse yahungiye mu Rwanda agiye gukora iki? Ese Kagame nimba yanga kuganira na FDLR, nuko ngo bose nibo u Rwanda nirwo rudutesheje umutwe ruraduhungabanyije. Yavuze ko yahungiye muri Uganda, ndagira ngo utabifata nabi. Yavuze ko yahungiye muri Uganda, bagiye muri Uganda. Ariko yahungiye muri Uganda, muri Kongo ko nta ntambara y'ubutegetsi bwagomba ubundi. Yahungiye muri Uganda, ninde wamwirutseho? Yahungiye muri Uganda agiye gufata politiki yo kumukoresha kuza gutesha umutekano wa Kongo. Yavuze ko ari brigade ya UN niyo yaje irabarasa bituma bahungira muri Uganda, niko yavuze. Mugabo nge mvuka muri Kongo, ntacyo yambeshya, nubwo wenda yaransunje imyaka, ariko ntansunje amateka ya Nord Kivu. Urabona ko ibyo yavuze ngo ibiganiro habaye ibiganiro bya RCD, habaye ibiganiro bya nkunda muhungu wa Rukomera, habaye ibiganiro bya bana General Ntaganda. Ni ukuvuga ngo ese twewe na n'ubu leta yaturasheho kuva 93, ababyeyi bari badukuriye babitaga abakombata b'abanyekongo b'abahutu. Hari harimo mayimayi ya nyakwigendera witwaga Kaganga, yari umundandi. Haza kuza mayimayi yari wa PSLS na n'ubu ya General Janvier Karayiri. Abo bose leta yarabarashe. Ese ko bagumye kuba mu mashyamba ya Kongo, ko batigeze bahungira mu kindi gihugu? Iyo umbwira rero ngo umuntu yagiye mu kindi gihugu ngo ni umunyekongo, Karayiri ko atahungiye mu Rwanda,
nani witwa Gido ko atahungiye mu Rwanda, hari za semuso zo kwa General Domiko batigeze bahungira mu Rwanda kuko bari bazi ko ese wahunga igihugu cyawe uri kujyahe. Iyo mbwiye ngo umunyemema n'umunyarwanda none ari umunyemema. Okay, reka gusubize mashamba ya Kongo. Arakumva rwose. Oscar musubize. Reka nze musubize. Ariko icyambere akwiye kumenya uzi umurima wa Moromoro uri Mpati. Uwo no muryango wanjye wawuguze uwo murima wa Moromoro uri Mpati. Mukuru wanjye twakagorora Kabarinda kandi ndakeka aho hantu hazi neza. Rero ndo mukongomani wuzuye 100%. Icyo nahunze muri Kongo rero nahunze FDLR. FDLR zimaze gukora mabi mu Rwanda, zimaze gukora genocide y'abatutsi, baraje bambuka muri Kongo, bambukana intwaro. Ubundi impunzi zihunze igihugu cyabo zikuriye gushyirwa ku birometero nibura 150 by'umupaka. Ziriya zero izo FDLR zahunze 96 bazishyize hariya ku Mugunga ibirometero 5-6 by'umupaka wabo. Baraje rero badusanga iwacu muri Masisi batangira kutwica yuko baravuze bati aba bantu twari tuzi ko twabarangije, abatutsi twari tuzi ko twabarangije, none dusanze abatutsi hano muri Kongo. Abase ni babandi bazutse bigende bite, tugomba nabo kubarangiza. Baratwahutse mu rero baratwica, abashoboye guhunga nibo bake, ariko baratwisha natwe cyane. Imiryango yacu yarapfuye hariya muri Masisi, muri Rucuru, za Karehe hose na za Sidi Rubero hariya hose batwibanzemo baratwica. Kubera nyine arabisubiza Kire arahari. Kubera uko abo bantu rero bahunganye intwaro zabo barazigumanye, nubwo abo bandi ayo moko yandi niba tarahunze nuko bakoranaga ibyo byose baranagumanye, barashingirana, baracuruzanya, bacukura nayo mabuye y'agaciro hamwe. Iyi myaka yose barabikoze, ahubwo ikitutangaje ubu ngubu nuko uwo madame Bintu Keita kukimeriki atavuze iyo mikoranire y'abo bantu bose nubwo bucukuzi n'amabuye iyi myaka yose kuva 94 kugeza amagingo ye. Ariko mu byegeranyo bya ONU bagiye babivuga bwana Oscar. Hanyuma wari utubwiye yuko ngo wahunze kubera brigade ya UN yaje kabarasa muhungira muri Uganda, niko wari watubwiye. Ntabwo wari watubwiye ko mwahunze abayifere. Ntabwo twahunze rimwe. Reka nkubwire sana, ntabwo twahunze rimwe. Twahunze bwa mbere 95 ari ubwo FDLR azo ntera hamwe na XFAR bari hariya ku Mugunga no kuri Lac Vert, bakora amahugurwa, bashaka imyitozo ya gisirikare, bashaka gusubira mu gihugu cyabo. Urumva? Ariko nyuma baje baka recruita abandi bahutu bo muri za Masisi babigisha ideology mbi, barafatanya nabo barabakira. Icyo gihe niho twahunze. Urumva? Icyo gihe twahunze bwa mbere. Ngaho reka tubibaze inkambi z'impunzi zo kuva icyo gihe ziri mu Rwanda no mu Buganda, kuva icyo gihe kugeza amagingo aya bamaze imyaka 30 barahunze. Hari nazo mpunzi ambasaderi w'u Rwanda yavugaga yuko twasinye amasezerano ya 2009 hagati yacu ya CNDP na leta ya Kongo. Umwaka ukurikira niho habaye signature ya accord tripartite, amasezerano nyabutatu hagati ya HCR icunzizo mpunzi, hagati ya Kongo igihugu bavuyemo na hagati y'u Rwanda. Ku itariki 17 z'ukwezi kwa kabiri 2010 niho ayo masezerano yashizeho umukono. Ariko kugeza amagingo ya imyaka 14 irashize, izo mpunzi ntabwo ziracyurwa muri Kongo. Kubera iki? Kubera FDLR gihari, kubera FDLR yigishije ingengabitekerezo abakongomani bandi abo ngabo bafatanya nabo bandi moko bandi moko uwo bahati yavugaga batahunze Kongo, nuko bafatanya nabo. Ubwo ushatse kuvuga abahutu. Amakuru dufite nuko abaturage basanzwe nabo bamerewe nabi, batotezwaga. Tugiye kubibona ubu ngubu tugeze zayishasha muri Binza hariya, yuko nayo yari indindi yayo za Binza, za Nyamirima, za Giseguro, kuntu abaturage batotezwa, babaka imisoro, ukaka umunyagihugu imisoro kugira ngo agere mu murima we ajye guhinga. Bakabafata ku ngufu, bakabashimuta, ubyo bavugaga barangiza bakaka amafaranga. Ariko babihakanye nkuko namwe mwagiye muhakana, bagiye babihakanye.
ambasaderi w'igihugu cya Itali wapfiriye hariya muri Nyiragongo yishwe nabandi ko yishwe nabo ba FDLR. Ngaho reka tubaza abo ba FDLR urabyumva kire ibyo birego birakomeye arimo arabarega nimwe mwatumye bahunga mwagiye mushyira ideology no kuvuga ingenga bitekerezo mu banyekongo bari bibereye hariya babanaga neza n'abari abantu hanyuma mutuma haba ibyo bibazo urabivugaho iki bwana kire? Urakoze munyamakuru ndagira ngo nkubwire kose ko iyo mvugo y'uwo mugabo n'amatakirangoyi amateka arazwi. Uru rugamba turimo muri kano karere k'ibiyaga bigari tutagiye no mu muzi ariko rurasobanutse. Uwo mugabo yera gukwepa kuko ukuri kurigaragaza igihe tumazina none se nta bandi batutsi bari muri kano karere. Iyo byitwaza ngo yahunze ko FDLR ngo yabicaga yagira gite abatutsi se baba muri kano karere ntabo yasanzemo. Ibyo rero ni urwitwazo. Icyo nakubwira ni uko rwose uru rugamba bera kujya bakwepa nta kindi isura y'uru rugamba n'intambara y'ubukungu ahubwo we natwemerere ko ari igikoresho cya leta ya Kigali. Icyo kintu cyo gukomeza kwitwaza ngo barimo bararengera bene wabo batutsi bavuga ikinyarwanda kijye ku ruhande. Nawe ubundi ukoresheje iperereza aho tuba kuva twagera inaha twabanye n'abaturage neza usibye abo ngabo Kagame yajyaga arobamo ashaka kubagira igikoresho none biri kubagerana ku mwisho bagashaka gukoresha imvugo yoroheje bashaka kwiyorohereza. Icyo cyo kuvuga ngo ntibasahura Kongo nabikubwiye ahubwo rero gukwepa ajya kuyifije mwatuzanyemo twahoze tuvugaho. Namubwiye nti akurikire uriya ntuza akanyuka ibyo yavugiye ku ijwi rya Amerika yerekana ukuntu mu rubaya babayeho naho ubundi ibyo kwirirwa aje ku ruhande ngo bahunze FDLR bagize bati ibyo byarasobanutse n'intambara y'ubukungu bariya M23 ni igikoresho cya leta ya Kigali yera gukwepa yera kuja no ku ruhande. Leta ya Kigali ko yarabihakanye bitagombye kumupfira ubusa. Uwo mugabo natubwire niba batarahunganye intwaro niba ubu ngubu impunzi yahungiye mu gihugu hari impunzi yemeye kwitwaza intwaro niba baravuye kuri ku butera hamwe bagahinduka FDLR bakaba bitwaje intwaro ubu ngubu bari kurwana barwanya abakongomani yuko twe turabakongomani kasi niba turwana na leta yacu nuko itubahirije amasezerano twagiranye kandi turacyasaba n'ibiganiro by'amahoro. Urumva izo mpunzi se ziri mu gihugu zitwaje intwaro ziyogoza abene gihugu koko zigamije iki? Ariko arimo aravuga ko ibyo uvuga ubabeshyera kuko ngo hari abandi batutsi babana nabo ngo babana n'abatutsi neza. Abatutsi benshi bari mu buhungiro utwo dusigisigi twembeje kubahakwaho turabakorera muri ibyo bintu mbese ni abandi bakwerekana gusa ngo hari umututsi umwe wasigaye ngo hari uyu wasigaye nabo ngabo. Ibavuga byo kuyobya umurari ushaka kuva ku murongo w'ikiganiro yuko intambara iri hariya ari intambara yo gubusahuzi byo urabivugaho iki? Ibyo ni ukubeshya. Twebwe isi yose yemera ko turi abakongomani. Umupaka w'abazungu baje kuwuca twe turi muri Kongo. Urumva turi abantu b'aborozi baba hariya n'abahinzi n'ibiki byose dusanzwe hariya. Amategeko yose ya Kongo atwemerera ubukongomani. Urumva rero nta cyadukuye ngo twahunze kubera abantu baje n'intwaro bagatangira kutwica barangije kwica abatutsi bo mu Rwanda. Niyo mpamvu twahunze. Ubu n'imiryango yacu yose iri mu makambi yo mu Rwanda nabonye yakoze n'imyigaragambyo mu kwezi kwa gatatu gushize batanze n'inzandiko kuri za ambasade zirenga 30 zihagarara ibihugu byabo mu Rwanda. Abandi bari muri Uganda inkambi zirazwi barabarwa na HCR bamwe batunze. Abo bantu se hari intwaro bafite icyo tuvuga bavuga tuti turabakongomani turasaba turaharanira uburenganzira bwacu nk'abakongomani bandi bose dufatwe nk'abandi bose. Urumva niyo mpamvu nababwiye ko 2013 twanze kurwana na UN turagenda tuti tureke basi ubwo bavuze ngo nitwe twanga amahoro tureke basigare bashaka ayo mahoro. Twagumye hariya igihe kirenga imyaka 10. Ubu tugarutse twasanze ya mitwe yariyongereye ya mitwe yitwaje intwaro bari baturetse ngo barambura intwaro. Twasanze imitwe yariyongereye yarageze kuri za 300 mitwe yitwaje intwaro. Noneho rero ntacyo tukiguma hanze dutahe mu gihugu tugerageze kuganira na leta yacu ya Kipekezi ntiyemera bibara amahirwe ariko n'ubundi ntatemera
ni ngombwa tugomba gutaha tugasubira muri gakondo yacu. Mu kurangiza Vano Bahati, nk'ubu muhuye mu kiganiro na Oscar, ubu mushobora no guhura mukaganira aho ngaho iwanyu? Mugabo si Oscar twahurira iwacu umuntu uturutse mu Rwanda, ariko mugabo hari akantu cyangwa mbabarire muri make umuganize gati mbabarire ko numvise icyegeranyo wasomye icyegeranyo cy'u Rwanda cya leta y'u Rwanda bashinja Kongo ngo FDLR itesha umutekano muri Kongo. FDLR bazana kireubwe ese azimvano mubaze nawe ubwe. Ikindi cya kabiri natwe tubumva gutyo iyo bari mu mashyamba iyo bihishe ntiwabimenya. Urumva kujya iyo leta y'u Rwanda iyo ishaka kuza gusenya gutesha umutekano muke wa Kongo ikitwaza FDLR. Ikindi cya kabiri ese FDLR nayo kanyisubireho da, muraza kumbabarira ntabwo ndi ku ruhande rwa FDLR, ntabwo ndi no ku ruhande rwa M23 kuko ndi umukongomani. M23 birazwi n'abanyarwanda. Kanze kukubaza bose n'abanyarwanda bari guhura, nubwo abihakana ariko ni umunyarwanda, biri wazi. Ukurikirana ibiganiro cyegeranyo u Rwanda rwakoze rusaba leta ya Kongo kuganira na n'umutwe wa M23 iki kibazo kigashira. Ese kuki u Rwanda rutemera kuganira n'impunzi za FDLR ziri muri Kongo? Nimba uriya mutwe wa FDLR utesha umutekano muri Kongo, twaba abakongomani twagombye kurega. Ariko iki kibazo urimo urakibaza hano, nta muntu n'umwe uhagarariye leta y'u Rwanda uri hano, urimo urakibaza ndi. Niyo mpamvu kimara n'iki kiganiro nari nasabye ko habamo n'umuntu wa leta y'u Rwanda kuko bashaka gutesha umutekano. Ariko urimo uratubwira ngo tuzane umuvugizi wa leta y'u Rwanda, ibyo biratuma tuzana n'uwa leta ya Uganda n'uwa leta y'u Burundi, biratuma tuzana amaleta yo ngayo yose arimo aravugwa muri bino byegeranyo. Ntabwo twabishobora ibyo. Ariko ndamanza kubaza, nashaka kumanza kubaza mugenzi wanjye nani wa uyu izina riri kunja matwa ya M23 Oscar Barinda. Oscar voilà. Ese Oscar ko yambwiye ngo avuka Imema baguze imirimo imati akaba FDLR akaba impunzi z'u Rwanda zaje guhungira muri Kongo. None kuki Kagame nimba adashaka kuganira na FDLR ahata leta ya Kongo kiganire na M23 mu ruhe rwego? Icyo nicyo kibazo nshyakubaza. Nimba ashaka leta ya Kongo yaganira na M23 we yaganira na FDLR gatahi wa mu Rwanda. Wasomye ibyo icyegeranyo cy'u Rwanda nani bwana journaliste kurikirana icyo kinyamakuru ashatse. Nimba wumvisha ari ijambo yavuze ati leta ya Kongo nikemure nicyuri impunzi z'abanyekongo ziri mu Rwanda. Ese we kutemesha gucyura impunzi z'abanyarwanda ziri muri Kongo kandi azicyura kandi basanzwe baza bamaze kuza benshi? Ese azicyura nimba azicyura ni HCR ni ishinzwe gucyura impunzi. Ugiye kutujyana mu kindi kiganiro, ariko turimo turarangiza ibyo twarabivuze mu biganiro byacu byinshi cyane. FDLR irabizi, hano kirarabizi, bamaze gutahukana abantu benshi cyane bari mu Rwanda. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu byo kubeshya. Ntabwo batahuka babishaka. Ubwo ibyo ni wowe urimo urabibavugira, ariko twebwe abo tuvugisha barabivuga ko batahutse babishaka. Twarabayitije no mu biganiro bishize byabanjirije iki ngiki. Zamanze maze Oscar, ese mugabo mbabareka kantu gato. Nimba Oscar ari umunyekongo uvuka muri Kongo, FDLR ikaba yarakoze amahano mu Rwanda, iby'u Rwanda ibya FDLR birebana na Kagame bimureba iki? Ikindi cya kabiri ndi kwihutisha ko numvise twageze ku mutaha. Ese M23 ko yagiye mu Rwanda na Uganda, kuki Kongo leta ya Kongo igeze kuyiga mu Rwanda ngo iteze umutekano? Ese wigeze wumva FDLR ngende umukongomani byabona mbiza ariko nacyo kamibaze batera kujya baza kudutesha umutekano muri Kongo bitwaza FDLR? Ese FDLR mbwira ahantu na hamwe FDLR iva muri Kongo ijya gutesha umutekano mu Rwanda? Kuki bashaka kuza kudutesha umutekano bitwaza FDLR? FDLR iri muri Kongo natwe nuwo turimo kuvuga no umuvugizi wa FDLR nawo mubaje ntabwo ari, ariko nimba ari mu shamba ntabwo baza gutesha umutekano Kongo hejuru ya FDLR. Ese FDLR
iva muri Kongo ikajya gutesha umutekano mu Rwanda, ariko twe dufite impungenge kuko bo bakoresha M23 ikaza gutesha umutekano wa Kongo, abaturage bagapfa. Ubu bari gukidinapa abantu bitwaza ahantu hegereye Wazalendo. Ikintu kimwe nasubiza bamuvandimwe nuko mbonye ko FDLR yungutse abandi bavugizi babiri, harimo uwo nguwo twavuganaga Bahati, ariko hakabamo n'uriya mudamu Bintu Keita wo muri wa MONUSCO. Ibyo byose rero bitugaragariza akagambane karenze ka MONUSCO n'abayobozi bayo mu gukongeza ibibazo ivugira FDLR. Bwana Oscar, umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane muri aka gace k'Iburasirazuba. Nyuma y'imyaka 25 imaze muri Kongo, MONUSCO ntabwo yigeze igaragaza ubushake mu gukemura ibibazo, ahubwo yarananiwe. Uko yadusanze uko yajya kudusiga yuko izataha mu mpera z'umwaka, muzi ko ahenshi yavuyemo. Ariko bavuze ko babungabunze umutekano w'abantu benshi muri kiriya cyegeranyo yatanze kuwa mbere. Yavuze abantu babungabunze umutekano benshi, abantu bapfa muri Goma buri munsi ubazi. Ntibakwira hose, ariko yavuze muri turi aho bakorana na leta ya Kongo, avuga muri Kivu. Bari abahema bicwa na Kodeko muri turi, ntabwo mubabona se? Yego, ariko avuga ko iyo batahaba haba hapfuye benshi. Agenda avuga ibikorwa bagiye bakora. Na ADF yica abantu muri metero 100 ikigo cya MONUSCO, kandi MONUSCO ntize gutabara. Rero hari akagambane gakomeye ku baturage bose ba Kongo, yuko misiyo yabazanye ubutumwa baje mu bwo kugarura amahoro muri Kongo, ahubwo bagiye genda gusandara. Okay, ndagushimiye ku kiganiro uduhaye Bwana Oscar Barinda. Murakoze cyane Serega kwa. Ndagushimiye nawe Kwirengoma ku kiganiro waduhaye. Urakoze nawe, ariko nyine uwo muhungu nyine Oscar, donc en fait baje bamubaza ibibazo ngo irazi Nyanza, donc en fait turabona ko ikibazo nyamukuru kirazwi. Niba bamubajije ibibazo amabi akorwa n'umuhari wabo, ni mbese birantangaza kumva ko itazana ama FDLR. Umva rero rwose nanjye nagushimira, kandi urubuga nkuru turabikeneye, abantu baje bavuga bisanzuye. N'icyo kibazo wari utubajije mwese twahura tukaganira tugashikirana, nta kidashoboka iyo harimo kuvugisha ukuri, nta kidashoboka kuko n'ibiganiro na za negociation zibaho. Ahubwo muvandimwe azagerageza gukweta ikibazo nyamukuru. Naho ubundi nako turabashimiye. Murakoze cyane Kirengoma. Iza muri Kongo titwaje intwaro twari kukwakira tukagutuza neza n'impunzi zindi zose. Okay, reka turangize. Nawe kurukuza ufite intwaro mugabo uvuye mu Rwanda wahunga ese kubaza FDLR ngo yitwaje intwaro, namwe no twabakira kuko namwe mwitwaje intwaro, muzanye impunzi tubakire kuko nawe witwaje intwaro, nta mpunzi yitwaje intwaro. Okay, reka turangiriza, ndumva ibiganiro tutabirangiza. Ngushimire nawe Mvano Bahati ku kiganiro waduhaye. Reka natwe turabashimiye bwana journaliste, kandi mwakoze. Reka nshimire kandi na Volodymyr wamfashije hano mu buhinga bw'ibyuma. Nshimire na bagenzi banje Yvette Kabatesi, Prime Ndikumagenge, Jean Claude Mwambutsa bamfashije gutegura kino kiganiro cy'imvune imvano. Ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose yuko podcast ikora nuko wayishyira muri telefone yawe, byose urabihasanga. Mbibutse ko iyi nsamirizi ya BBC gahuza miryango munayikurikira kuri Kisoro FM muri Uganda, kuri Facebook kuri BBC gahuza, no ku rubuga rwacu rwa bbcgahuza.com. Reka noneho duha umwanya abatwandikiye bashaka gutanga ibitekerezo kuri kino kiganiro bamaze kumva igice cya mbere. Uyu mpereyeho yansabye kutavuga izina rye kubera umutekano we. Ndi gukurikirana ikiganiro, nashatse mbere yo gutangira nagira wenda
muzambarize urea wa M23 mumumbarize ibibazo namuteguriye wenda bigeze kuri bitatu. Iki kibazo cya mbere nakamubaza 80 ye 30% y'ubutaka buri Masisi buri mu maboko bwa bari abo bavuga ko bagwanira ngo abatutsi batotezwe muri Kongo, mbese abavuga ururimi rw'ikinyarwanda 80% kwari amasambu, ibikuyu byaho bikanzamo inka bakaba babikondesha ndetse bakabikondesha natwe tukaba tubihinga ariko tukabaha amafaranga bakaba batunze. Abaturage usanga bahagamye badafite naho bahinga kubera ibyo bikuyu. None se mwamumbariza kuki bahoza indambara handu iyo mitungo yabo ingano cyo iri, kandi izo ndambara yo zitarizaba tuba duturanye tumeze neza. Abaturage bajye barubanda bugufi iyo bashatse guhinga barabahingira, ntango ufite amafaranga agakondesha inka zabo zikarisha tukanywa amata. Kuki iyo ndambara bashoza ahantu batungiye ufite iyo mitungo ingano cyo nukubera icyo objectif yayo. Ariko ntabwo wumvishe arimo arasobanura impamvu bahunze. Yasobanuye ko bahunze inshuro zitandukanye. Muri 1995 yavuze ko bahunze kubera FDLR yaje igashyiramo ingengabitekerezo abantu babanaga aho ngaho, noneho bakabahindukirira bagatangira kubica, avuga ukuntu bagiye babica, ntabwo nabisubiramo hano. Hanyuma avuga ko muri 2012 2013 bahunze kubera brigade ya MONUSCO yaje ikabarasa. Avuga yuko byatumye bavuga yuko bafashe icyemezo cyo kugenda kugira ngo barebe ko haba amahoro, kuko ngo icyo gihe leta ya Kongo niyo brigade bavuga ko bagiye guhashya imitwe yitwaje intwaro yari iri aho ngaho, ariko akavuga ko bagarutse ubwo basanze yari yongereye igeze muri hafi 300. Akavuga ko impamvu bararwana kuko ibyo bumvikanye na leta ntabwo irimo irabishyira mu bikorwa. Bakanavuga ko bafite abantu bahunze benshi cyane babo bahungira mu bihugu by'ibituranye aho ngaho mu karako karere. Ibyo ntabwo babyumvisha bivuga. Tuje kwicyo cyo kuvuga guhunga abaturage babo ngewe n'igihe na hariya kumushaki abo baturage bavuga bahunga tuba turi muri Masisi, tuba tuzi situation. Ashobora kuba muri Kongo umwaka gumwe, ubundi akaja kuba mu Rwanda, akagaruka muri Kongo tena mu mitungo ye akasoresha imirima ye, yamara kubona amafaranga yashaka akaba yicaye muri Kongo akamara imyaka 5 ingahe, yakumva kumbuye u Rwanda tena akongera agasubirayo tena akongera akaba mu Rwanda. Mbese hari abari mu Rwanda bafite ibikuri muri Kongo baza bakabisoresha amafaranga bakaje kuyarira mu Rwanda. Reka twemere ko byaba bimeze bityo. Urumva ngo hatari ikibazo kubona ufite iwanyu ariko udashobora kuhaba kubera ibibazo by'umutekano. Urumva icyo itari ikibazo? Umutekano aho biganje abo bavuga bari mu makambi, hariho Ngungu, akabaho za Gicanga, akabaho Mushaki, Kirorerwe, aho hose nibo bahatuye, nibo ba nyiri imitungo. Ku bwanjye nabura yuko gufata imitungo yabo akaje kuyarira hanze. Hari abatuye hano i Goma bameze neza, hari abatuye za Mushaki bameze neza. Wenda ni amahitamo y'indi gihugu akunda. Hari abari mu Burundi, hari abari muri Tanzania, hari abari muri Uganda, yewe hari n'abagiye mu bihugu byo mu Burayi na Amerika n'ahandi bahunga. Turavuga ibihumbi n'ibihumbi byahunze. Abo bantu niba barimo barakumva Bwana Christophe, nibumva ayo magambo uvuga, urumva batumva ko urimo urabatoneka? Aho yapeta kubatoneka, ahubwo muri bamwe abo baba bari mu Rwanda n'ahandi, hari bamwe twiganye akaza akiga muri Kongo imyaka 2 akongera agasubira mu Rwanda, ku buryo abahakunda tuyumva yikundiye kubwe. Naho impamvu z'indambara mu mizi yazo zirahandi. Urimo uravuga gukunda u Rwanda, ariko twebwe hari abo tuvugisha bari mu nkambi, bo barifuza gutaha. Uribuka yuko banakoze n'imyigaragambyo mu Rwanda bavuga ko bashaka gutaha iwabo.
HCR na leta y'u Rwanda bukavuga bati ntabwo twabarekura kubera ikibazo cy'umutekano kiri hariya. Urumva abo bantu batakumva urimo uravuga ibyo ngibyo bakavuga ngo urimo urababyina ku mubyimba? None se mbere yuko bahimba iyi mitwe kuba umutekano muke nyine twemere ko ubaye muke, mbere yuko bahimba iyi mitwe yabo ya za M23 za RCD, tuba tumeze neza, tuba duhinga tukagurisha tukeza tukatunga. Ikiza kubidobya n'ikizamura indi mitwe yiyongeraho ni iki? Ni kwa kundi baza bameze nk'abambaye isura y'u Rwanda, bagera muri Kongo baba bafatanije n'u Rwanda, bagera muri Kongo b'abaturage tuba dusigaye muri Kongo. U Rwanda rwo rurabihakana, na M23 warabyumvishe yuko uriya muvugizi wabo Oscar Barinda yabihakanye. Rurabihakana, ariko twe tuba turi muri tere. Hariho n'abageri iwacu atazi n'umusozi ngo azi ngo bari kwitwa ngo ari kurwanira iwabo, ariko n'inzira akaba atayimenye, ivuze ngo iyi nzira igiye. Kanzengego cya kabiri kuki barwana n'ubutegetsi bwa Kinshasa, aho kugira abaje kubugwaniriza Kinshasa muri kapitale, uwo perezida iyo leta baba barumvikanye nyine inzego zayo nkuru ziri Kinshasa, ukibaza kuzisuka aho dukomoka, aho iwacu, bakaza ahubwo gusenya abaturage babona bajya bakagarutsa aho bagatuye, akaba ariho bashira umutekano muke, aho kugira abaje kurwanya ubutegetsi iyo bagasanze wabasubiza ku kibazo cyabo. Ariko se ntago wumvisha arimo arabivuga ati aha twebwe turi ni iwacu, Kinshasa hari ubutegetsi, ariko baganiraga n'ubutegetsi babusaba yuko babareka bagasubira iwabo, nicyo bavuga bo? None si niba baba baganiye n'ubutegetsi, yego twabyemera, buba bufitewe n'icyo bwabagiye, kuki baza gutera cyane, bakaza ahubwo bafite inka, bafite iki, bakaza kudurunganya muri bijya dutunze, aho kugira ubwo butegetsi babusange muri iyo kapitale ko ariyo decision ibiraturuka. Igitekerezo cyo nakagombye gutanga ni uko twebwe abaturage duturiye mw'aka karere, icya mbere twakagombye kwishira mu yuko ibibazo byacu twe bakongomani tugomba kubikemura tudafashe imbunda, tukabikemura iwacu tutitaye. Habayeho gicuruza, ibihugu by'amahanga bisigaye biraducuruza. Hariho tendance zimaze kuba nyinshi ngo bamwe bavuga igihutu, abanyamurenge nabo bamaze gucikamo ibicara. Abanyamurenge bavuga ngo turi abanyamurenge, ndo turi abatutsi, tuvuga ikinyamurenge. Aho twe twakagombye kwiyumvisha yuko ibibazo byacu tutakagombye none ubu urimo uravuga iki wowe? Ubu tuvugana bitewe nuko situation zabaye na culture yacu, ba perezida ba communauté y'urubyiruko bakatwereka icyo tuvuga. Ubu nge bikuvuga igihutu. Iki ni igihutu uvuga, ntabwo ari ikinyarwanda? Oya, ikinyarwanda nicyo kidukoraho, ugasanga bano bakujya baraje batwishingikirijeho ngo nitwe bagwanira. Watinye kuvuga ko ari ikinyarwanda kugira ngo bitagukoraho? Abakuru b'amabaraza n'abasaza bakuze baratubwiye ko tuvuga igihutu. Okay, ngaho none reka, kubera icyo gitekerezo wari utanze ushaka yuko nyine mwakwirangiriza ibibazo hagati yanyu, ntabwo wumvishe yuko umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi na leta ye barahiye bararengwa ko batazava na rimwe kwizima ngo bajye kuvugisha umutwe wa M23? Aho nanjye ndabashigikiye, kuko umutwe wa M23 kandi waruvuze ngo ibibazo byanyu mubikemure hagati yanyu, tukabikemura mu mahoro. Gute rero? Ariko atari kuvuga ngo ni kwa na Tshisekedi yaravuze ngo agomba kuganira, ariko ndari dialogue igomba ndari n'importe quelle dialogue. Okay, ubwo byakorwa gute? Tubwire wowe ubwo buryo wifuza. Bari abarwana bose bagomba gushira intwaro hasi, barangiza bakaza kuri leta bakavuga twagwanaga, ariko dushize intwaro hasi, tuganire ibibazo byacu tubikemure mu mahoro n'umutekano. Hakorwa iki kugira ngo noneho leta yemere kuganira na M23? Leta ni umubyeyi wacu ugomba kudukemurira ibibazo. Ntabwo twari wagenda uri gukubita siko
uri kwica na bene nyoko ngo uri kuza gukemura ibibazo, ahubwo bakagombye gushira intwaro hasi bakamera ibyo leta iri kubasaba nk'abaturage babo nk'abana babo, bakaza bakaganira, ariko abaturage basubiye mu byabo bakareka gutera mwizi nkambi. Ari kuvuga abo bari hanze reba, ahubwo none si bari kurwanira imbunzi ziri hanze. Twemere hano ku nkengero za Goma hariho za miliyoni zindi ziri hano bari kwicwa na kolera n'izindi ndwara zitandukanye. None si urakemura ikibazo cy'impunzi pe n'uri gukereye izindi mpunzi, uri gutera ikindi. Ariko sinzi niba warumvishe ibyo Oscar yavuze, kubera ibyo waruvuze. Yavuze ko ntabwo bashakaga kurwana, bari baje ngo bari muri Nyiragongo, bamara igihe kubera ko bari barabyumvikanye n'ubutegetsi bwa Felix Tshisekedi, boherezayo intumwa kugira ngo bumvikane uburyo baza bagasubira mu buzima busanzwe. Hashira igihe kirenga umwaka. Icyatumye bafata intwaro bakongera kugaruka nuko ibyo bumvikanye n'ubutegetsi butabishyize mu bikorwa. Ibyo ntabwo wabyumvise? Ibyo byo baba bavuga byose ni politike yabo, byose bibaza no kugira bisaburire izi mitungo na yindi ndakindi baba bashaka. Twe dutuye hano turatuye, mwabo bantu baba bagwana mbere bakiri hano. Uwashakaga yacuruzaga ayo mabuye akagura ibitansi bagacuruza, uwashakaga yararora agahinga. Mbese umuturage wo hasi w'umuhinzi ahubwo abibonye abibona ng'umurembe, nguko gusinda harukanywa amata ugasinda, biko twe tubifata. Ikindi natanga ku Wazalendo nabo bagurutse baje kugarura umutekano iwacu. Bo bavuga yuko nyine bagwanira igihugu, bakunda igihugu, bataja hanze ngo bafashwe n'ibindi bihugu ngo baje kudurunganya umutekano. Icyo nabasaba abaturage bo hasi bari kurira, bari gutakamba. Erezuma umwe muri kuvugana yaravuze ngo ni urishaje n'abaturage hamwe n'abasirikare. Bagomba kureba ukuntu abaturage mu mayira bari gutezeka amabariyeri kubatoteza. Ibyo bakarebye ukuntu babikuraho. Ariko Wazalendo ko yabihakanye, ko yavuze ko nta rimwe bajya babatoteza mwebwe, ko Wazalendo ni abaturage, niko yavuze. Ntabwo wabyumvise? Nyine ni abaturage turi kuri tele, ni abaturage bavuye nyine mu nsisiro zabo no mu masantere yabo, bafata imbunda bari kuvuga ngo bari kudefanda igihugu cyacu. Natwe turabyemera gutyo, ariko imikorere yabo n'imibanire yabo n'abaturage, abaturage bararambiwe uko babaye ko kabisa, ku buryo kugira ngo indi birometero 10 aba harimo ng'amabariyeri 10, wenda wishura $10 buri bariyeri, $10 akaba nawe wishuye $2 ku buryo ibirometero 10 urishura nga $10 ku mayira gusa. Kwemu ntabwo wishuye wenda umushoferi nangwa umumotari baguhetse. $10 ubwo ni ukuvuga ni nk'amanyekongo ngahe? Make $10 ni ibibuno bigeze muri 29,000. Ibihumbi 29. Ubwo uvuye he ujya hehe? Ngo kuva hano Goma no kuguranyura hari Isake honyine bashobora kugusaba n'ibihumbi 10 honyine nangwa 15. Ahantu bayoboye no guturuka hano ni Matanda ukaba wahishura ng'ibihumbi ibyo bihumbi 50. Urakoze ku bitekerezo utanze. Sawa namwe murakoze cyane. BBC gahuza miryango Igoma ni kuri FM 93.8. Undi watwandikiye wari mu Rwanda. Je nitwa Eric Nzaramba, nkaba ndi i Kigali mu Rwanda. Jewe uko nabonye nkurikirana ibibazo byo muri Kongo cyane. Kiriya cyegeranyo Bintu Keita biriya bintu yavuze je ntago nemeranywa nawe. Uti kubera iki? Kubera ko urabona yabanje avuga M23, avuga ngo n'indi mitwe yose yitwaje intwaro, ariko abanza M23. M23 imaze imyaka 3 itanguje urugamba hariya muri Kongo. Muri Kongo tuzi ko hari imitwe irenga 250, kandi harimo umutwe wa FDLR tuzi neza,
waturutse ahangaha i Rwanda usize ukoze amahano umaze imyaka 30 ans uri muri iriya misozi ucukura amabuye y'agaciro nta kandi kazi uretse ko nabyo babihakanye. Bintu Keita ni icyegeranyo yatangaga ubu ngubu yavuze muri Rubaya kubera ko niho umutwe wa M23 uheruka gufata. Rero yavugaga muri uyu mwaka, ariko mu gihe cyashize mu byegeranyo nk'uko wabyumvise muri kiriya kiganiro navugaga, nagendaga mbereka ko umuryango w'abibumbye inzobere zawo zagendaga zitanga ibyegeranyo bigaragaza ko iriya mitwe ya Wazalendo, umutwe wa FDLR nabo bakoraga biriya bikorwa kandi bagendaga babishyira ahagaragara. Kugeza n'ubu icyo mvuga ni kimwe, kandi nkimara no kucyumva kiriya kiganiro nahise numva neza ibyo ashatse kuvuga ko M23 donc iri mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro. M23 yarahafashe kuko nibyo nkuko ifata n'ahandi hose. Ubwo bucuruzi genda i Kigali ishobora, ntabwo ndi ku rugamba, ishobora kuba ibukora cyangwa se ishobora kuba itanabukora, kuko nkuko umuvugizi wa M23 nawe yabivuze yisobanuye abivuga, ni ukuvuga ngo ibyo kandi nubwo yanacukura noneho nk'uburenganzira bwayo nkuko Wazalendo babivugaga. M23 rega nabo n'abana b'abakongomani n'abahariya bari bose bavukiye hariya muri iriya misozi, urumva gusa baza kubima uburenganzira bwabo ku gataka kabo, baza barwana nk'uko mwabibona, nk'uko tubibona twese, n'uko tubyumva twese. Ariko sinumva ko nubwo inayacukura, ariko sinumva ko Bintu Keita yafata ngo avuge ko ari M23 noneho ajya kugereranya $300,000 ibihumbi 300 buri kwezi binjiza ibihumbi 300 buri kwezi by'amadolari. Urumva uravuze ngo ni uburenganzira bwabo kuko ari bene gihugu, ariko ni umutwe witwaje intwaro. Hari ahantu ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite leta niyo igomba kugenzura ubutaka, ubusugire bw'igihugu. Urabona ari uburenganzira bw'uko iriya mitwe ifata ahantu igacukuza ahantu amabuye y'agaciro ikagenda ikayagurisha hanze. Ibyo ni uburenganzira koko? Erega leta ya Kongo nayo nta mbaraga ifite izo kurinda igihugu cyayo, yo kurinda ubusugire, yo kurinda agataka kayo, nta mbaraga ifite. Urumva, kandi ako kajagari ahanini kari muri Kongo katerwa na leta ubwayo, n'iriya leta ubwayo niyo itera akari kajagari kose. Urumva, none se ibyo bintu ko tuzi ibindi bihugu uretse Kongo nka Tanzania ifite ibirombe, Angola ifite ibirombe, Nigeria ifite ibirombe, ariko ibyo byose ibyo ni bihugu biri organize. Urumva, leta ikabigenzura ikabihozaho ijisho 100% kubera ko ariho ikura ayo mafaranga. Igihe rero ufite ubuyobozi bujegajega nabwo ubwabwo burimo akajagari, nabwo ubwabwo utazi ibyo burimo, urumva ko ariyo ntandaro yo kugira ngo habeho n'iyo mitwe yose kugira ngo bucukuke uko bishakiye. Ariko Bintu Keita yaravugaga ati niduhaguruke dufashe leta ya Kongo izo ntege nke ifite zishire, ishobore guhashya ibyo bikorwa kubera ko birica abaturage baragirwa ingaruzwa muheto. Hari ibikorwa byo guhungabanya umutekano muri kariya karere. Dufashe leta ya Kongo hagaruke umutekano, habeho ibikorwa bikozwe neza mu buryo bunyuze mu mategeko. Iyo nzira arimo aratanga urumva atari nziza? Ibyo nibyo ndanabyumva, ariko nawe ubwe arabivuga abizi, azi ko bitashoboka. Ni ukuvuga ngo burya umuntu afasha uwifashisha, kuko wifasha uhereye he? Kandi barimo barifasha, Sadek irimo irayifasha, MONUSCO irimo irayifasha. Ferenga kwaye iyo Sadek uvuga, iyo MONUSCO uvuga, abo bose uvuga nibo bateza naho kajagara hanini kugira ngo baze gucukura nayo mabuye. Ibyo turabizi, ibyo birazwi. Baracukura, Tshisekedi arabahamagara ngo nibaze bamurwanire barwanye M23, akabemerera ikirombe. Ibyo bifitiye gihamya yuko Sadek na MONUSCO Tshisekedi yabemereye ibinombe? Ibyo koko bifitiye gihamya? None se
none se muvandimwe, abantu bapfa kwizana gutyo, bapfa kwizana bakajya mu nka hariya aha bayibutse gufata aha hari ibirombe ni hehe aha twavuga Rubaya par exemple. Rubaya yari yarahaye intuzi abarundi kugira ngo baze bamurwanire intuzi intambara. Ibyo nta utabizi, byaranzwe mu nyamakuru, byaravuzwe no ku maradiyo. Kongo yarabihakanye ivuga ko babahaye abantu bikorera ku giti cyabo. Icyo ngiye kuzaho ntabwo ari SADC gusa, n'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba nabo bagerageje kuza gufasha Kongo. Ntabwo ari SADC na MONUSCO gusa. Ibyo birumvikana, ariko ikibazo kiri muri Kongo kugeza ubu ngubu twese turakizi, kandi ibi byose bifite impamvu yabyo biba kugira ngo akajagari kari muri Kongo. Nkubwije ukuri Fene Gakwaya, muri Kongo kuva na sinkuze cyane, ariko ngeze Kongo mfite 48 ans, myaka 48, ariko kuva navuka numvaga Kongo hahoze akajagari kuva kera. Ibyo rero ni ibintu byamenyerewe, ni ibintu uje wese afite interese, ashaka gukora ikintu muri Kongo, ashaka gukora projet, bamuha ikirombe, umushinga bamuha, bambwira ati wowe ngwino ukore, hanyuma uzisubiza uri hariya, wigerere hariya, witwarira amabuye runaka, ugiye uzarangiriza wigendere. Ibyo ngibyo ni ibintu byabaye muco muri Kongo. Urumva Fernand Gakwaya, none uwo muco wacika gute Eric? Inama we wabagira ni uwo muco rero kugira ngo ucike rero no abantu bakongomana ubwabo, umuti uri mu biganza byabo. Nta wundi muntu wundi uje kubereka ngo kora gutya. Ni ukuvuga ngo bo ubwabo bavuganye nk'abakongomani bakunda igihugu nk'uko n'ahandi hose biba, bakishyira hamwe. Urumva, iyo mitwe irwanya intwaro yabo ishoboka bakayihamagara, bakicara ku meza bakumvikana, iyo idashobotse bakayisenya. Kandi ibyo byose byaturutse ahanini kuri FDLR. Ariko ibyo se ntabwo babigerageje i Nairobi? Yirya mitwe bakayihamagaza, yo muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, bakagerageza kureba ko bavugana, ariko ntabwo byagize icyo bifata. Hanyuma ikibazo gikomeye ni umutwe wa M23, kuko leta ya Kongo yo ibyo ngibyo urimo uravuga ntishaka kuvugana n'umutwe wa M23, iravuga ngo uwo ufashwa n'u Rwanda. D'abord nibabanze bafate iriya FDLR yavuye i Rwanda imaze kwica abatutsi, ihungira muri Kongo, iragenda isanga muri iriya misozi bariya abana ba M23 bariya niho babaga. Urabizi bakati imipaka Conference de Berlin ko kiriya gice Nord Kivu yari u Rwanda, hanyuma babakase basigara ku ruhande rwa Kongo. Alors FDLR yakoze iki? Yavuye ahi Rwanda, none iragenda igeze muri Kongo, irongera ikora ibyo yasize ikoze ahangaha, abantu barahunga. Nibyo umuvugizi wa M23 yavugaga. Yego, ariko ibyo uvuga n'uhagarariye FDLR Kirengoma nawe muri kino kiganiro yarabivuze, avuga yuko ashyigikiye ibyo wari uhagarariye Kongo mu muryango w'abibumbye Ambasaderi Zeno yavuze, avuga yuko iyi mitwe itwaje ibirwanisho y'abanyamahanga igomba kumvikana n'amareta yabo igasubirayo. Ndetse n'uyu muntu uhagarariye Wazalendo mvano bahati nawe nibyo avuga, aravuga, aribaza ati kuki se basaba umutwe wa M23 kuvugana na leta ya Kongo, ntibemere yuko umutwe wa FDLR wo uvugana na leta y'u Rwanda? Ntabwo leta y'u Rwanda ishobora kumvikana na FDLR. Icyo ni ikintu kizira, nta nubwo byanakunda. Umuntu yasize yishe miliyoni y'abatutsi, ntabwo ushobora kuza ngo gikomeza ngo mwumvikana. Ahubwo iyo FDLR igomba guhanwa, gushakishwa. Ari byo bizana n'ibi bibazo byose ureba bigiye gufata indi ntera hano mu karere ko hagati. Urumva, ntabwo bishoboka ibyo. Uyu nibaze bahari mvano, uyu uhagarariye Wazalendo mvano bahati rero akavuga ati kuki se noneho
leta y'u Rwanda ihatira umutwe wa M23 ko uvugana na leta ya Kongo? Ntabwo leta y'u Rwanda ihatira M23 kuvugana na leta ya Kongo. M23 ubwayo niyo kuva itangiza urugamba rwayo yavugaga ko ishaka kujya ku meza na leta ya Kongo. Ibyo bintu byose byagiye bigeragezwa, Angola ibijyamo, Kenya ibijyamo. Urabizi neza ko kugera ku munota wa nyuma Kongo ariyo byageraga ku ndunduro, Kongo igahita abayobozi ba leta ya Kongo bagahita babyangiriza ibyo barimo, bikagenda ntibigire solution, kandi abantu bahagurutse bose ariho bari. Deja ikindi nari nibagiwe nuko muri iyo mibonano yose ubwo yagiye iba ntibigeze bahamagaramo M23, kandi aricyo kibazo. Bo bahamagaraga bo bishakiye. U Rwanda rwajyaga muri iyo mushyikirano barutumiye kugira ngo narwo rufitanye ibibazo hamwe na Kongo. U Rwanda rwo rwagendaga ruhagaze ku gihugu cyabo no ku bibazo byabo. U Rwanda ntirweze ruvugira M23 n'umunsi none M23 ntiyigeze inatumirwa. None ibyo wifuza yuko byaba ubwo byaba gute kandi ubona badashaka kuvugana? Hari ibintu bibiri muvandimwe. Nkuko M23 iyo ivuga ko igomba kujya ku meza n'abavandimwe babo ba leta b'Kinshasa, urumva ubwo ibyo ubundi iyo niyo solution, nibyo byiza abantu twese twifuza. Nta muntu yifuza intambara irasenya, intambara irangiza, intambara ibi ngibi nyine turimo byo gucukura amabuye muri desordre n'iki, ibi byose ni intambara. Icyifuzo cyanjye yaba byashobokaga M23 ibyisaba bakicara ku meza nk'abavandimwe, nk'abakongomani, bakicarana bakavugana, icyo kibazo cyakemuka. Ariko urumva leta ya Kongo urabizi ko ibyo bintu itabikozwa. Mu gihe itabikozwa rero M23 nayo iri mu gihugu cyayo, iri ku butaka bwayo, ifite intwaro zayo yambura leta ya Kongo, kurumva izakoresha imbaraga zayo. Yego nubwo bitoroshye, nubwo bitameze izakoresha imbaraga zayo. Ngo tuzareba icyo bizatanga plus tard, ariko kugeza ubu kumvikana byo byarananiranye. Nawe urabibona ko ni intambara. Urakoze ku bitekerezo utanze Eric Nzaramba. Murakoze cyane, ndabashimiye Fernanga Kwaya. Urakoze cyane. Aho rero niho turangirije ibi biganiro byose uko ari bibiri ku kuntu imitwe yitwaje intwaro isahura umutungo wa Kongo mu gucukura amabuye y'agaciro mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Mbashimire mwese mwateze amatwi ibi biganiro, nongere mbasigire iyi ndirimbo yaramenje.